Om, subscribe Om. Halo, assalamualaikum Om Tante Bro Sis. Apa kabar pian semua? Semoga kabar pian semua sehat dan bahagia. Nah, kali ini ulun Moresta Fish Channel akan menggedor. Nah, kali ini gedor part 2. Kita akan ke rumahnya Bro Aldo di Banjarmasin untuk melihat koleksi-koleksi ikan-ikan predator beliau, ikan apa saja yang beliau pelihara. Namun sebelum mulai, alangkah baiknya pian klik tombol subscribe, like, comment, and share channel ulun ini agar ulun semakin bersemangat dalam memberikan informasi mengenai dunia perikanan di Kalsel. Oke, Om Tante Bro Sis, selamat menonton. Assalamualaikum. Oke, Om Tante Bro Sis, kita sudah di depan rumah Om Aldo. Saatnya kita gedor. Assalamualaikum. Ini iwak belum lah. Palm trees waiting for the summer. Iwak nih siapa yang nukar, Om, kan? Ada yang mencari, ada yang menukar, maksudnya warga sini nih nah. Ada dalam, dalam, dalam sini kan. Nangkap. Aduh, aduh, aduh. Ya, anu, Bang, yang mencari itu, yang Dedi itu, Dedi itu lah. Ya, Dedi. Dedi itu lah. Apa ini titipan inya atau orang pian tukari kah gitu? Tukari. Nah, ini kan nangkap setiap malam, ini di habiskan untuk hari. Jadi maksudnya lumayan memberinya penghasilan jua ya lah. Iya. Cuman ada hobi ya lah. Iya. Jadi makanya ini paling berapa bulan, 8 bulanan lah. Jadi pian iklan-iklankan jua kah? Kan juga kita lewat Facebook. Grup-grup aja. Grup-grup, grup predator apa. Semalaman tuh dapat berapa? Rancak tuh buhan yang nelayan itu nah. Nah, si kayak Dedinya tuh misalnya ada tentu kah? Itu kadang ada yang ada 10 ekor, ada yang paling sedikit tiga ekor maksudnya. Langsung disetor kah atau dikumpulkannya dulu? Langsung setor. Langsung setor lah. Amun iwaknya apa kan yang fokusnya memang iwak sungai lokal kita kayak memang hendak pian angkat anunya, maksudnya nilainya tuh misalnya kayak mengenalkan iwak-iwak lokal kita nih nah ke masyarakat kan mungkin banyak ya mungkin yang orang kada tahu lah misalnya iwak kita sungai kita ini nah kada kalah lawan iwak-iwak predator yang import lah istilahnya yang dari luar. Nah itu, Pak, jadi kan kita mengenalkan iwak sungai Borneo gitu nah, ya, apa-apa aja iwak di Sungai Barito ini kan. Kadang-kadang ada orang datang, ikan dari mana ini? Nah, iwak sungai kita ini. Iya aja, bagus-bagus lah iwak. Kesulitannya ini nah dari misalnya nelayan nyetor 50, hidup berataan kah? Ada satu dua paling misalnya nyetor 50. Misal 50. Nah, bisa sekitar 30% tuh. Masih lah sekitar paling bertahan 35. Ya. Iwak ini kan bervariasi lah. Misal kayak ini kan banyak sipit, misalnya apa tergantung musim dah. Tergantung musim. Iwak apa yang rame nih lah. Yang rame itu yang dapat. Oke Om Tante Brosis, sampai di sini dulu video ulun kali ini. Semoga video ulun kali ini bisa bermanfaat. Adapun kesalahan informasi yang ulun sampaikan bisa pian tulis di kolom komentar. Sampai ketemu di video ulun berikutnya. Ulun undur pamit. Assalamualaikum.